Tītoki tēnei. Ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo. Kia ora e koro. Kia ora tamariki mā. Tīna. Haumi e hui e tāiki e. I rongo koe i te ua i ngā pō? I rongo au i te marangai. Kua mā te ua inānei. Engari he nui tonu ngā tāpuapua wai kei waho. Āe, me puta tātou ki waho. Titiro mai ki tēnei tāpuapua wai. He tino nui. Titiro ki tēnei tāpuapua wai. He tino iti. Inā, e rere ana tēnei wai. Āe, ehara pea tēnei te tāpuapua wai. Tika, e rere ana me he awa. A, a, awa. Kōrero mai. A, a, awa. A, a, awa. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko a, a, a. Koira te pū. Ko te pū o te rā. Taukē. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko a, a, a. Koira te pū. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka pai. Ko a te pū o te rā. Ko Terewai tōku awa. Ko Waimapu tōku awa. Ko hea tō awa? Ka rawe! Ū, e rere mai ana te wai nei i hea? Me whai tātou i te wairere nei ki te kimi e ahu mai ana i hea. E whānui haere ana tēnei wairere. Ka tika tāu tītoki, ka mutu, e kaha ake ana te ia. Me tūpato, me whakatonu tātou. Tītoki e ahu mai ana te wai nei i hea? Kei te kite koe nō hea mai te wai? Koia, kei te huaki te kōrere wai. Me aha tātou? Me kati te wai. Kia rua ngā huringa o te kakau. Kia rite! Tahi, rua, ā, hei hā, kua kati te wai. Ā, hei hā, ā, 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 hei hā. Ua, ua, ka heke, ka patapata, ka heke, ko te wai, ka hōpua, ka rere me he awa. Ua, ua, ka heke, ka patapata, ka heke, ko te wai, ka hōpua, ka rere me he awa. Ka rere me he awa. Hoki mai tamariki mā! Kua karakia tātou. E tau nei ki runga. Tino rawe to mahi te rā nei. Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Tauwhirotanga a te wāhi ngaro mai i te Āe rā, rangi ko ki te a, whenua, a, i te whenua a, ki te awa. rangi, turuturu ōwhiti Ka kite i a koe āpōpō. Tīna, tīna, Haumi e hui e tāiki e. Mā te wā, tamariki mā! Kia ora Te Māngai Pāho! Tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka.